Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Саха Республикатын норуотун маастара, салайааччылаах Өбүгэ ситимэ диэн түмсүүгэ кэлэн турабыт Майко Васильевна Ноговицына. Майко Васильевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Майко Васильевна бу саха сатаабата суох биэриигэ тахсыбыттаах, ол гынан баран көрөөччүлэргэ иһин биир баһас да бэйэҕин билиһиннэр. Мин Үтүө ассырданан күндү көрөөччүлэр, мин Ноговицына Скрябина Майко Васильевна диэммин, бэйэм Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпит. Вот саха норуотун маастарабын, өбүгэ ситимэ түмсүү салайааччытабын. Бэйэм олус кэрэ сиргэ төрөөбүтүм, кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуур этим, кыра эрдэхпиттэн иистэнэр этим. Ийэм иистэнэр этэ, эбээм иистэнэр этэ. Эһээм буоллаҕына ыҥырыга сылдьар мас ууһа. Вот. Бу көрдөрүөхпүн баҕарабын өбүгэ ситимэ түмсүү иистэнньэннэрин, далбар хотуттар үлэлэрин. Мин иннибэр бу көрөҕүт Федорова Марианна үлэтин. Кини Орто Халыматтан төрүттээх. Бэйэтэ олоҕун тухары Колыма ательеҕа иистэнньэннээбитэ, түүлээҕи тигэр этэ. Ол иһин кини үлэтэ бу көрөҕүт. Халыма буолан кини Халыма сардаҥата диэн ааттаах бу үлэтэ. Онон олус кыраһыабай сардаҥалаах үһү Халымата. Ону били ыраах тэйэ сылдьар буолан бэйэтин дойдутун иһин биир ахтар эбит. Ол иһин бу шикарда деген көрүҥүтүй ол сиэдэри Өҥүн дьүөрэлиитэ уонна наһаа үчүгэйди. Өҥүн дьүөрэлээһинэ вот кини биһиэхэ хаартыска көрдөрбүтэ. Халыматын төрөөбүт сирин хаартыскатын ол онно буллаҕына именно бу маннык өҥнөр бааллар этэ. Ол иһин аны үчүгэй баай түөс симэҕэ тиктибитэ. Бу түөс симэҕэ Бу түөс хаппардардаах түөс симэҕэ олус элбэх хаппардардаах. Хас хаппардара барыта аһыллар, барыта харысхаллаах. Аны хаамай кини били түүлээҕинэн үлэлээбит киһи быһыытынан бэргэһэтин көрүн. Бу кэрэмэс саһыл, кэрэмэс саһыл бу. Аны буоллаҕына бэргэһэтин маннык кэнниттэн көрдөрүөххэйин эрэ. Бу бэргэһэ олох бэйэтэ көрүҥ эрэ саҕа курдук. Наача бу былыргы баай били дьахталлар бэргэһэлэрин сөргүтэн оҥоһуллубут курдук. Оҥоһуллубут уонна былаана бу кутуруктар киис кутуруктар. Ол иһин атын-атын курдук. Бу саһыл, очоно бу киис. Киис кутуруктара уонна бу олох санныгар олорсо сылдьар. Көхсүтүгэр нырык сылааһа буолуо дии. Сылаас, аһаа, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дии бу. Кыһыҥҥы. Кыһыҥҥы. Баай, далбар хотуттар кэтэллэр буллаадьыбыт. Хаамабыт ту хаампаппыт ту Оннук буллаадьыжа. Аны буллаана өссө үлэлэри көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу буллаҕына Колтовская Марина туга соно, сонун комплега. Кини буллаҕына халтан сон. Кыһыҥҥы сон буолбатах, ол аата саас күһүн кэтиллэр сон. Бу билиҥҥи кэмҥэ. Билиҥҥи кэм, это билигин билигин да кэтиэххэ. Бу иннинэ, аха, сөп. Вот, наһаа үчүгэй дьабака бэргэһэлээх, дьабакатын бэргэһэтэ Бу өҥүн дьүөрэлээһинэ эмиэ көрөҕүт бытта наһаа үчүгэй өҥ өҥ дьүөрэлээһинэ бордо уонна бу маннык изумрудный нууччалыы эттэххэ изумруд өҥнөрө дьүөрэлээһинэ Уонна бу хараҥа кыһыл дии. Аха. Аны бэргэһэтин көрүн эрэ устан көрдөрүөххэ сөп. Бу бу маннык чопчуура, чопчуура олус сиэдэрэй. Бу барыта илии быысапката. Илии, ону Илии быысапката уонна буланы хас бирди Оһуора мандара олох просто көрүҥ. Чугастан көрдөххө бу. Бу илии быысапката. Бу мээнэ сураһан буолбата бу өрүү олу баайыы дии. Баайыы быысапка. Бу быысапканан уонна буллаҕына бу японскай оҕуруо 15-тээх оҕуруону киллэрбит. Кып-кыра оҕуруону киллэрбит. Вот Кини балланы комплектаах ити үтүлүгэ турар. Бу үтүлүгэ. Барыта олох толору химэхтэ симэммит буолар буллаажыбыт да. Отто били бэйэлэригэр оҕолоругар хаалларар оҥоһуктар оҥоро сатыыллар. Бу уостаах үтүлүк. Уостаах үтүлүк. Уһун буолар дии. Аха, устан көрдөрүөххэ сөп. Урут эмиэ маннык курдугу Бу маннык урут кэтэллэр эбит. Икки түлүгү кэтэллэр. Илиитэ маннык тахсан кэлиэхтээх. Ону маны били көрөөрү Бу тоҕо тахсарый? Тугу тутаары Тугу тутаары гыннахтарына. Барыта толкуйдаммыт эбит. Барыта толкуйдаах. Вот. Уонна буллаҕына. Кини бу түөс симэҕин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хас биирдии түөс симэҕэ барыта харысхаллаах, бу биэс харах харысхал. Барыта быысыпка, илии быысыпката. Урут манна били хаччыларын иин, хумкалар хоох булаа дии. Ол иһин манна хаччыларын иин угаллар эбит. Аны өҥүн дьүөрэлээһинин көрүн. Сана былыр бу сумканы Сумка оруолун толорор. Аха, бу үрүҥ көмүс сабынан эмиэ саба быраҕан тигиллибит. Ылыы көрүҥ буолуо дии бу маннык хас биирдии туоҕа барыта. Кини буоллаҕына бэйэтэ бэт түргэнник үлэлиир. Даже подругатыгар бу түөс симэҕин параллельно маны кытта тикпит этэ уонна бэлэхтээбит этэ юбилейыгар. Бу улаата толору комплект улаата төһө дьэ бириэмэни эрэйдэ? Ой, икки сылы быһа тигэбит. Оттон оннук буолар буолуо. Бастакы ылыгар холобур үтүлүк бу түөһүн симэҕэ, хаппардардаах. Бу хас хаамай кырата бу мытарыпката наоборот тигэргэ сложно. Эн били оннук туохтаан кыралаан оннук бу түөһүн симэҕин хайаан онтон дьэ бүтэһигэ симэҕэ онтон толору симэн симэнэр. Онтон үтүлүгэ ол кэнниттэн дьэ соҥҥо. Билигин сон тигэ сылдьаллар. Кыһыҥҥы сон. Кыһыҥҥы сон. Буктаах сон. Оччону түмүгэр барыта инник бастарыттан атахтарыгар полностью комплект буолуохтаах. Вот. Аны техникаларын барытын бэйэлэри талаллар. Бу була Татьяна Жиркова үлэтэ. Эмиэ наһаа үчүгэй сиэдэрэй баҕай. Бу уратыта диэн кини манна полудрагоценный таастары киллэрбит. Манна малахит да бар, нефрит да бар, жирдонит да бар. Онору ыарахан ыйааһына кэтэргэ. Аны были бу маннык саһыл тумса обязательно дьахтарга урут харысхал баар буолар эбит. Ону ол ону ол биһи традицияттан барбаппыт ханна даҕаны ону олус интириэһиргээбитим аһаа көрүнэрэ бу дьиҥнээх саһыл бу аны хас хаппардара барыта аһыллаллар бу кыра сумочкалар Бу Татьяна урут саха булка үлэлээбит, олоҕун тухары өр сыл үлэлээбит, ол иһин кини быысапката бу үтүлүгү көрдөрүөххэйин эрэ бу үтүлүк вообще шедевр. Бу бу илии илии тиһиитэ оҕуруо. Бу өҥнөрүн дьүөрэлээһини бэйэлэрэ талаллар Өҥнөрүн дьүөрэлээһинин бэйэлэрэ талаллар. Бэйэлэрэ талаллар, эрдэ эскиз уруһуйдууллар. Бу бу туох түүтэй? Уруһуйдууллар, бу былаана нутрия. Нутрия. А так бу кини комплегар өссө түүһүннүктээ ээ бу Төбөҕө кэтэр. Төбөтүгэр бэргэһэтин анныгар кэтэр бу маннык. Ой, наһаа үчүгэй дии бу. Аха. Так, дальше. Сүүһэ томмот буолар, Сүүһэ томмот буолар. Бу бар кини бэргэһэтэ. Э, бу иһинэн кэтэр итини. Аха, ити бэргэһэтэ иһинэн түүһүннүүн кэтэр. Түөһүнньүктээх, аны түөһүнньүгэ көрүн эрэ бу подбородогар матыгатыгар, сэҥийэтигэр, сэҥийэтэ томмотун диэн бу маннык эмиэ анаан деталлаах. Бу буобура. Буобура. Түүтэ. Аха, буобура түүтэ. Аны иһин көрүн эрэ тииҥ. Тыы. Тииҥ. Билигин тигэ сылдьар сонноро барыта түүлээх буолуохтаах. Эһэ түүлээх соннору тигэ сылдьаллар. Сөп. Вот. Аны буоллаҕына бу маны кэнники кэпсиэхпитчи. Бүгүн биһиги мастер-класска үчүгэй баайдык кииһи кытары хайдах үлэлиири бу биһиэхэ Майкова Васильевна кэпсиэхтээх. Анна дьэ тиийиэхпит. Бу буоллаҕына Лена Сидорова саха таҥаска үлэлээбит далбар хотун үлэтэ бу хитэриллиэхтээх, түүлэниэхтээх уонна хас биирдии киһи били иһиттэн таһаарар былаадьы оһуорун, мандарын, оҕуруотун, ол иһин киниэнэ көрүн эрэ атын атын олох атын дьүөрэлээһинэ олох атын дьүөрэлээһинэ атын уонна бу кини хаһан эрэ урут хамнааһын тугун оҕуруонан ылбыт үһү. Ону олох бааҥкатыгар ол оҕуруотун илдьэ сылдьар этэ, ону Золушка курдук онтугатын барытын наардаан иннээн тикпитэ. Олох улахан үлэттэн тахсыбыт. Оннук эбит ис хоһоонноох үлэбит, үлэбит, аха. Аны бу түөс симэҕин көрүн эрэ эмиэ наһаа элбэх деталлары киллэрбит. Вот. Өйдөөн көрдөххө кыдьык үлэ-үлэ олох атыннар эбит. Үлэ-үлэ олох бу бу эмиэ хаппарбыт. Бу маны быһыыларын эмиэ бэйэлэрэ бэйэлэрэ талаллар. Толкуйдууллар талаллар буоллаҕа дии. Мин технология үөрэтэбин үксүн. А так кинилэр бэйэлэрэ өҥнөрүн, материаллар эҥин барытын бэйэлэрин диэни бу көрүн эрэ высыпката наһаа үчүгэй. Аха, наһаа үчүгэй Аны дьэ маны кэтиэхтэри дьүөрэ көтө. Вот. Бу буоллаҕына ким үлэтэ? Бу түлүгү кытта көрдөрүөххэ эрэ. Афанасьева Василиса үлэтэ. Көрүн эрэ бэйэтэ эмиэ. Олох атын буочар. Атын буочар эбит. Атын буочар. Хайда эрэ классика, минимализм, хайда эрэ кинини только олох просто үчүгэй аккуратно үлэлэрди. Көрүн эрэ уонна кини чопчуура бу бар. Оннук кыдьык бу биир өҥүнэн мучылы тэхэ кыдьык ничего лишнего. Бу чопчуур. Бу кини чопчуура. Ээ, Наһаа үчүгэйбит Ой, наһаа үчүгэйдик кыдьык. Үтүлүгүн кытары мен наһаа үчүгэй дьүөрэлэһэр. Вот. Аны таҥаһын, аны билигин таҥас атыыластылар, таҥас булааһына эмиэ биир устуктардаах, но иһин биир буллулар. Бартын дьүөрэ, онно бартыгар көмөлөһөбүн, конечно, һэ. Вот. Уна бу эмиэ хаппардара бу Бу хаппардара киниэнэ, бу хаппардара быһыттыһыталлар. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй хаппардарда. Вот. Бу, бу материала барыта туох сукуно сукуно диэбиккит сукуно бу били арааһына техника баар буолуохтаах диэн требованияны. Ол иһин оҕуруо да баар, быысапка таҥалай быысапката да баар. Бу булааны прикреп диэн эмиэ атын техника. Аны барыта тыаһыахтаах, барыта маннык бу көрүн эрэ наһаа кыраһыабайдык оҥоһуллубут. Наһаа үчүгэй. Наһаа кыраһыабайдык, үчүгэй баайдык, сиэдэрэйдик оҥоһуллубут. Оҥоһуктар маны уот холбоон иһин көрдөрүөххэ. Ну, бу кырдьык наһаа үчүгдүк көстөр. Бу хас биирдии оҥоһукка бу дууһаларын ууран туран, кыһаллан, мүһэллэн оҥорбуттара наһаа үчүгдүк көстөр. Көрөн эрэ бу оннооҕор бу туох тулатыгар оҕуруо кытары оҥорбуттар эбит. Өҥнөрүн дьүөрэлээһиннэрэ, материаллара олох били талыллыбыт үлэлэр. Уонна өссө бу маспытыгар эмиэ барыаххайын. Бу манна дьэ үлэ ынырык сыра буллаҕа дии, тулуур, дьулуур наада буллаҕа дии. Хас биирдии маны оҕуруону бу бэйэбит олох тигэбит дииллэр. Бу наһаа үчүгэй үтүлүк. Ана булаана бу Яһыннаах баҕайы. Кииспитин көрүн эрэ наһаа үчүгэй. Бу маны кытары дьүөрэлээн буһалар Бу бу комплега бу. Комплега бу баар эбит. Бу бар. Наһаа үчүгэй комплект. Түлүкпүт да үчүгэй эбит. Аны бу дьигинэн кииһим борстой бай киисэтэ, аны барытын обработкалаан. Бу өбүгэ ситимэ түмсүү манна Дьокуускайга бар, көрөөччүлэрбит ыйыппыттар. Аха, дьэ бу хас саастарыттан манна сылдьарларый диэн ыйыппыттар. Манна буоллаҕына пенсияҕа да тахсыбыттар бааллар, билигин үлэлии да сылдьыбыттар бааллар. Ким иистэниэн баҕарар, ким бэйэтигэр үчүгэй кэрэ таҥастаныан баҕарар киһи бары кэлэллэр. Манна наһаа үчүгэй туох курдук диэн өйдөөн көрүөхпүн баарабын хадара ураты атмосфералаах наһаа үчүгэй били дьиэлии курдук наһаа үчүгэй били туох түмсүү оҥорбуккут диэбит да кыргыттар диэбит курдук бэйэҕитин ааттыгыт бары кыргыттар манна бары кыргыттар дииллэр бары үөрэ-көтө кэлэллэр. Вот, хасырды миэхэ алаадьы аҕалбыта Наталья Мыреева, бу кини чопчуура көрүнэрэ. Хас ырыайы астаах кэлэр биһитини аһатар. Вот, кини бэйэтэ наһаа сиэдэрэй, наһаа маннык кэрэ киһи. Вот, кини чопчуура. Бу олох атын дьэ холобура бу хорох чопчуурдара бу оҕуруоттан буллаҕына кини бэйэтэ баҕаран туран прикреп диэн бити эми техника. Кэннэн көрүөххэ бу. Молине сабынан тигиллибит. Олох атыттар. Хас биирдилэрин гене олох атын. Бэйэлэрэ туспа буочардаах буолаллар. Бу туспа кыдьык буочардаахтар манна худуоһунньук көрүүтэ наада буолуо дии саныыгын Конечно, өн көрөрүгэр, өн дьүөрэлэйиһигэр мин көмөлөһөбүн. Барытыгар көмөлөһөбүн. Материал атыылааһыныгар игин барытыгар көмөлөһөбүн. Бииргэ тэбис-тэҥҥэ сылдьаммыт атыылаһабыт. Вот. Олус үчүгэй. Аха, уонна мин бу кыратык мандар уус биһи бары убаастыыр, сыаналыыр, таптыыр киһибит Мандар Уус биһиэхэ хас сыл аайы, хас саас аайы биһи киниэхэ тиийэ сылдьабыт. Кини биһиэхэ үчүгэй баайдык кэпсэтэр, сүбэлиир, алгыыр, онон биһи үлэбит-хамнаспыт кини кинигэтинэн, кини суруйбутунан, кини кэпсээнинэн үлэлиир. Оһуор мандарын. Оһуорун, мандарын барыт. Наһаа үчүгэй. Дьэ биһиги буллаана Биһиги дьэ мастер-класспытыгар кыралаан киириэххэ, маны көрдөрүөххэ дии бастаан. Саха дьахтара урут уруккаттан маанымсыйарын сөбүлүүр дии. Ол иһин буоллаҕына, аны биһи кыһыммыт тымныы, хараҥа, ол иһин биһи бэйэбитин олохпутун киэргэтэ сатыыбыт, сиэдэри оҥоро сатыыбыт. Онон мин буоллаҕына бу илин кэбиһэрдээх маннык норка бу скандинавскай норка улахан соҕус размердаах этэ, бордовай өҥнөөх. Бэйэ краскалаабытын дуу? Бэйэтэ бэйэтэ маннык өҥнөөх этэ. Аны булан бордону кытта бу ханнык өҥнөр дьүөрэлииллэрин бу холобур бу үлэттэн көрүөххүтүн сөп. Бу диэн наһаа үчүгэй бу. Тута киэркэйэр дии холор бу туох туох боростой бу холобура плачья бархатнай. Вот ана кэннилээх. Бу кэннитигэр эмиэ. Кэннитэ уһуллар бу. Мантыката уһуллар. Наһаа үчүгэй. Кэннитэ да кэтиэххэ сөп. Иннинэн да кэтиэххэ сөп. Онно Бу оҕуруота эмиэ хадары ураты оҕуруо Бу оҕуруота буллаҕына эмиэ аһаа үчүгэй чешскэй оҕуруо, японскай оҕуруо. Уонна оттон маннык үлэ аккуратнай буолуон наада. Хас биирдии сиигэ олох барыта үчүгэйдик оҥоһуллуохтаах. Уонна була бу биир эмиэ маннык үлэ. Бу көрөхтөн олох кэрэ кэлэн иһэр. Вот эмиэ норка, эмиэ изумрудный өҥнөөх норка, маннык өҥнөөх норкаҕа холобур хайдах өҥнөр баралларын бу бу үлэттэн көрүөххүтүн. Биир өҥнөөх былаачыйаҕа биир маннык симэҕи кэтээстэххэ, саҕаны кэтээстэххэ хайдахтаах курдук сиэдэрэй буолар. Бу кэнни маннык. Наһаа үчүгэй. Оһуобай. Дьэ бу маннык түүнү кытары, кииһи кытары хайдах үлэлиири билигин дьэ хайыахпыт бу билигин холобура бу Холобур бу киис бу хэлээччик кииһин бэйэм обработкалаабытым, барытын бэйэм там тиирбитим, таҥастаабытым уонна бу саҕаланыахтан саҕаланыахтан бүтүөр дылы бу. Аһуобай дии бу. Маны киһи кытары үлэттэн биллэн турар профессионализмы уонна өптөөх туоҕу ирдиир быллаадьы бутта. Оннук бөҕө буллаадьы. Бэлэмнэниини, сыһыаны диэххэ. Үксүн киистэн бэргэһэ тигэллэрдьи. Бэргэһэ тиһэллэр, бу дьабака бэргэһэ алта киистэн тахсыбыта. Кини буоллаҕына уратыта диэн бу бэйэм тикпит дьабака бэргэһэм, бэйэм били кыһыҥҥы юбуктаах соммор тикпитим. Кэннэ бу маннык чопчуурдаах, бу дьэндьискэ диэн аатырар. Маннык уһун лиэнтэлээх, Уонна буллаҕына бэйэм өссө мин хатайдааһын, бараан түүтүттэн хатайдааһынан дьарыктанабын. Ол иһин сылаас буоллун диэн бу сылаас буоллун, форматын туттун диэммин бу бараан түүтэһи. Көрүн эрэ бу, наһаа ураты технология дии. Аха, маннык буоллаҕына кини робчика мин төбөбөр сылдьар. Мин бэйэм размер. Бэйэн размергынан оҥордун. Бэйэм размербынан оҥордум. Сып-сылаас буолуохтаах. Сып-сылаас, олох бурус да Аны була бу түлүгү көрдөрүөххэ сөп. Бу түлүк буоллаҕына эмиэ киис тириититтэн оҥоһуллубута. Бу Татьяна Жиркова үлэтэ. Сып-сымнаҕас, сып-сылаас. Аны бу киис боп-боростуой киис этэ. Били неликвид курдук киис. Но кинини үчүгэйдик обработкалаатаххына, имиттэххинэ бу маннык үчүгэй, кэрэ, дьикти сыаналаах мал буолар. Бу түлүк сылаас түлүк. Аха, оҥоһулларыгар эмиэ ураты туох булаа дии, шампуньунан дуу, тугунан да хайыыргын Аны буоллаҕына бу дьэ киис холобурча бу кииспитин көрдөрүөххэ. Киис буоллаҕына күндү түүлээхчи, сыаналаах симбир. Онон үчүгэйдик кинини били тутан хабан Кыпкылакый бэйэтэ барахсан. Маны буллаҕына аан бастаан кэпсээтэххэ ферилаах ууга хуйабын. Просто ламмын аха фери фери бар дии били иһит суйар фери. Онно ган бараммын беспощадно хуйан кэбиһин. Суйдум онтон сараҕайар сараҕайар бириэмэтигэр аха сараҕытабын. Отто били куурар буллаажы. Уонна маны хатардыбаппын. Сразу имитен киирэн барабын. Кыратык сараҕайбыт диэн ол аата кыратык куурбук буоллаҕына уже имитиэххэ сөп. Аны тиирэрбэр буоллаҕына бу бу маннык инструмены туттабын. Бу анаан Туох диэн аттааҕый? Бу стропила, ньучалы стропила тиирэр мас. Тиирэр мас диэн маны баар буолар. Бу хакас. Хакаска Хакаска маннык оҥоһуллубут. Кини буоллаҕына размера улаатар даҕаны, кыччыыр даҕаны. Бу кииһин размерыттан кииһин размерыттан кыччыан да сөп, улаатыан да сөп. Уонна бу мантыката кож эрэһиҥкэ. Онон эмиэ кэҥиир. Бу маннык курдук буолар. Кииһи били адьаппатын курдук дии. Кииһин адьа бу онтун үчүгэйдик обработкалаах буолуохтаах. Бу маннык туохтаатым, сууйдум, тараатым. Онтон син бир өр эмитиллэр бу. Сразу имитиллибит. Аны буллаҕына бу маннык туохтардаах буолар дьи. Кыратык халыҥаабыт сирдэрдээх били туга тириитэ. Сыата арыыта диэбит курдук. Ону буллаҕына ыларбар мин туох ылабын. Бу маннык инструмент баар. Барыта подручный инструменттар. Щетка металлическая с пластмассовой ручкой. Маҕаһыҥҥа тыланар бу. Маҕаһыҥҥа тыланар бу. Бу буоллаҕына эр дьоннор билэллэрэ буолуо били көлүөһэ дьэбинин ыраастыыр тэрил диэн аатар. Бу көрөөччүлэрбит эмиэ ыйыталлар эппиэттиэххэ эрдэ хырдаабыт кииһи кырааскалаан туттуохха сөп туох Кырааскалаан туттуохха сөп да буллаайдьы. Кырааскатын сөптөөх кыраасканы ыллаххытына. Хим бир бу кырааскалыахха да сөп. Аны буллаҕына бу холобур мин уже бу манан ыраастыыбын бу. Ээ бу иһинээҕитин. Бу кытааппыт сирдэрин, бу туохтарын били. Бу маннык гынан ыраастаныллар. Тук аккуратно, мына дьатан кэбиһиэххитин сөп. Оннук буллаҕа дьэ. Бу маннык ыраастаныллар. Бу щетканы. Аны буллаҕына имитэрбитигэр кыратык илитэбит. Раствор оҥоробут. Аха, бу обычная заварка пакетика. Манна кыратык туус. Көрөөччүлэр бойдаан көрөн. Чэй обычный чэй Манна буллаҕына туус кутуллар. Кыратык туус кутуллар эбит. Уонна дьэ маны кыратык кыратык тууста. Кыратык туус. Сөп. Уонна маны дьэ Ол туус туохха хайыри хатарыгар көмөлөһөр Туус боллаҕына сымныырыгар. Сымныырыгар. Били ылаҥҥын Хатардар диэн холобура мин ханыахпын сөп. Хатардыбат кини манна кып-кыратык илитэҕит. Бу маннык Уонна дьэ илитэн бараҥҥыт сразу кураанахтыы имиппэккит. Тостон адьанан хаалан сөп. Кып-кыратык маннык. Чубаатык хымнаан хаалла. Илитэҕит маннык. Наһаа үчүгэй. Уонна имитэр метода диэн маннык холобур. Хорохтор сыыһаллар да. Аха, онно наһаа элбэх сыыһа баар буолан сөп. Потому что киис били көрөҕүччэ нежный. Это туох дири? Маннык маннык имитиэххэ да сөп. Көрүнэрэ бу маннык да имитиэххэ сөп. Уонна күөччэх ытыйар курдук. Аха, күөччэх ытыйар курдук имитиэххэ сөп. Уонна бу маннык бэ иһэ түүлээх буолла дии. Түүтүн бэйэ-бэйэтигэр сыһыарбаккыт. Бу маннык. Маннык имитэҕит. Олох күүскэ буолбакка. Күүскэ буотах. Олох олох маннык күүскэ имиттэхтэринэ били баттах иилистэр бытта. Баттах түүтэ баттах иилистэн хаалар дии ол оннук буолар. Былырыын тириибин имиппэккэ тур уурбутум. Өссө хаҥаттан имитиэххэ хап буолуох дуу диэн ыйыппыттар. Ой, обычно Тиийбэккэ ууран испит. Ото боруобалаан көрүөн наада. Боруобалаан көрүөн наада. Эмиэ бу маннык же методына. Маннык же ньыманан туһаныаххытын. Маннык же ньыманан туһаныаххытын. Бу сыатын сыатын арыытын ылыахха наада, конечно, бу щелканан ылыахха наада. Уонна дьэ маннык олорон эрэ имитэн көрөҕүн. Аха, хайаан тутан көрүөхпүн наһарабын, аха. Дөрө. Интэриэһинэй. Бу маннык чаһын кыратык Бу барыта туох да хаалы хоктаахта бу манна барыта кэлиэхтээх. Олох хоох кэлиэхтээх диэн буолбатах, сымнаҕас буолуохтаах. Сымнаҕас буолуохтаах. Кини сымнаҕас буолуохтаах. Ото бу имитиллибит буоллаҕа дьибитта. Ото бу улахан имитиитин имитилиннэҕэ дьэ. Бу манан Бу маннык сыһыарбаккыт, маннык гыммаккыт, тирии гыммаккыт. Аха, бу маннык үчүгэй да. Олох ыраахтан. Уонна маннык гыныахпын сөп. Аха. Во-во-во. Хадара илии имигэр хайаатаҕына иһин биллэр эбит. Илии имигэр кини түргэн оҕустук имитиллэр. Оннук эбит. Оннук эбит. Наһаа үчүгэй. Уонна өссө туохха сыыһааччылары бу имитиигэ уонна өссө туохха болҕомто ууруохха нааданы дии саныыгыный? Оттон бу киис буоллаҕына кэнники били таҥас оҥоруохха наада буоллаа дии. Ону быһаргар эмиэ бэйэтэ техниката буолунай. Бу олох бу мантыгатын барытын ыраастыахха наада. Чисто барытын ыраастан. Бу маннык буолуохтаах. Бу үчүгэйдик имитиллибитэ, оһоллубута бу баар диэн да. Туттахха эмиэ кырдьык атын эбит. Олох атын буолар, хэ. Сөп. Уонна таба маннык имитэҕит, имитэҕит, онтон тиэрэн кэбиһэҕит. Уже кини уонна тэбиигит үчүгэйдик. Ньылыбыраан тахсар. Үчүгэйдик тэбиигит. Уонна син биир холобур били кыччаан хаалбатын кыччаан хаалбатын диэн бу туохпутугар киллэрэбит. Бу Ээ, бары тардыбатын курдук. Тардыбатын. Манна манна уже Манна кэтэрдэммит кэтэрдэн дьэ. кэбиһэбит. Тәрэ кэтэрдиэххэ. Манна кыратык эбит. Сөп. Биһи бу биэрибит номнуо бүтэрэ тиийэн кэллэ. Онон кылгастык чабаҕа ханаҕын этиэххэ Аха. Син биир киһи сааһырдым диэн олоруохтаах, олоҕун тухары айыахтаах, тутуохтаах, үлэлиэхтээх. Онон ким хим биир үлэлиир киһи, айар-тутар киһи кыдьыбат. Баһаалыста биһиэхэ кэлин, биһи түмсүүбүтүгэр кэлин. Биһитини кытта үөрэ-көтө дьарыктаннын. Биһи манна аха, онон ыҥырабыт эһитини. Үчүгэй. Майка Васильевна махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэр, саха сатабата сыл биригэ көрсүөххэ диэри.